Apa polè tènggâl bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi? Bhâkal èpadâteng tandhu'na kokor, bhâkal èpadâteng lambâna sadu malem. Kaangghuy dhâddhi saksè, jhâ' kaulâ bân ajunan iman ongghu bân ridha ongghu akorban dhunnya kèng karna èkaniyan taqarrub. Nyo'ona sowarghâ ka Ghustè Allah. Ghân ka'dimma bisana. Mungkin jhâ' bâdâ sombhângan jhâ' saponapa. Dina ta' osa mèkkèr. Iyâ, setiap kurbanna engko', yâ. Dâtengan kurbanna binè, dâtengan polè kurbanna ana', dâtengan polè. Sè penting sakeluarga panèka makalowar sèttong kurban. Ma'lè anyaman cokop ngalaksana'aghi sunnah kifayah keluarga panèka. Jhâ' sampè' tadâ' sè akurban, nga' nèka, bro. Mon kèjhâ' bâdâ, mon jhâ' tadâ', ampon. Mon jhâ' cècèlan ghi' katello' tadâ' sè èbâjârâ. Salona ana' ghi' ta' onèng jhâ' lèyana ka'dimma. Maksodda dhân kaulâ, masa sala penting alako, pas tadâ' sè dhâddhi kurban sakalèna. Bu', sibuk, abâ', sataon penting. Masa sè apo, mangkadhung lakowan molè jumalaman. Pas ta' akurban bâjâ-bâjâ, di malèka. Soalnya kodhu ghi-ghi jhughân malèka. Anu, ta' cokop. Pèsa, ampon ta' cokop, ampon. Kaulâ mon aottang ajhângnga kurban, anapa, Pak? Sasamèna aottang ajhângnga kurban. Dhân bâdâna orèng aumroh, kèng mellè tamo tangan, ampon. Orèng aumroh, orèng hajji sè kellar, orèng akurban sè kellar. Sè kaulâ ghi' bhuru nerrangaghi neng è Mucimere, nèka teppa' ka hadis neng è parappa'na Perang Uhud. Bâdâ sahabat ka'dinto, parappa'na adhâ'âr korma, ghu korma, ghâmpangan, ghu korma. Neng-oneng mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, manabi dhân kaulâ matè, manabi dhân kaulâ aperrang nèka, pas matè, kaulâ bâdâ è ka'emma kèra?" Iyâ, bâdâ è sowarghâ pas tèdhâ bâdâ. Kormana ghi' ta' tadâ' bhâlâkana, nangèng sambâ'. Ghi' ta' tadâ' bhâlâkana kormana sambâ', Rasul la pedhâng mangkat. Jhâ' sakè' terros sè laèn atanya. "Dâ'emma, brother, ma' duwâ buru, eh?" "Bro, dâ'emma, bro, ma' duwâ buru, bro. Ma' ta' patadâ' kormana, bro." Para sowarghâ ngantos, yâ, udah dihalil mata. Ini kan matè, Pak. Sè èkakurban apa nèko bânnè andi' bânnè sampè. Apa bâ'na sè èkakurban? Dâ'emma kèng ma' èkakurban. Oh, mayu. Ngantos apa jiyâ sowarghâ bâdâ neng adâ' mata? Ta' kellar matadâ' kormana bhâlâkana, Pak. Dâri kabhuruna ngèdhing kabhâr jhâ' sowarghâ bâdâ neng adâ'. Kaulâ bân ajunan mangkèn kan ta' parènta akorban lèbât nyabâ, bhunten. Yâ, akorban nyabâ bellè embi', abâna sapè, tanèng terros. Sila sedih kamu tengat lengan, pon. Pon ta' ètemmo jhâ' ètoro' dâri ka'emma nèka. Wong ghi' bâdâ kasempadhân, mon ghi' èpèkkèran. Ghi' mon pon ta' akurbana pola mè' apa sata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tellasan, ada waktu gak? Maka kote engar pembelahan beban bikin masih reda. Apa juga karena bahasa sal. Tellasan ini hari Rabu berdasarkan pengumuman. Kaulâ bân ajunan èsoprè kaangghuy apowasa neng tangghâl 8 bân tangghâl 9. Berarti teppa' neng arè Senin bân Selasa. Sopre kaangghuy apowasa neng arè Tarwiyah bân arè Arafah. Ca'èpon ta' kèngèng thok-ngèthok koko manabi ampon maso' tangghâl 1 Dzulhijjah. Sè akurbana. Ta' kèngèng acokor-cokor sè akurbana. Bân bânnè pas karo kurban. Rata-ratana mangkèn ulama makro sè niyat akurbana acokor. Niyat akurbana acokor ka'dinto èmakroaghi dâri tangghâl 1 Dzulhijjah. Tangghâl maso' Dzulhijjah sè akurbana. Mon ta' akurbana kan tokor. Yo, alhamdulillah. Maksudnya, ma'lè, anapa ghi ma' ta' èsayangaghi? Atau dina mon, sè penting bâdâ dhâbu sè ghânèka. Sanaosan cem-macem pamangkèn ulama berkenaan dalam berkaitan, kèng rata-ratana ulama adhâbu makro, kate akurbana, tentang haram. Hukum sè akurbana, mon akurbana. Terus harus ngurusi itu. Bân orèng nyambelli kurban ka'dinto, takabur neng-neng arè tellasan. Kana-kana tellasan, ta' ponapa. Abdhina dhâri lopot, kalakona tellasan, lerres dhâri tangghâl 11. Tangghâl 11 kèngèng, tangghâl 13 kèngèng jhughân. Siapa nanya nggak sih? Kalau acan kaulâ ngala' neng tangghâl 11, sabâb neng tangghâl 10-na, iyâ. Ka'dinto sibuk biyasa. Kabelli sè akurban, dhâddhi malè, pon sè kaulâ kèra, sè kaulâ ngala' neng tangghâl 11. Bânnè hokom ka'dinto, sè kaulâ namong aparèng onèng. Èsambelli tangghâl 11, ta' tangghâl 12. Ta' totton dhâri arè tellasanna, Pak. Karna bilâ kadhu polè kadhâng, Pak. Dhâri sakèng bânnya' bâdâ saketro polè 2 kilo, Pak. Tanto sè sakèngnga, sè sakèng neng gilir, kan neng gilir. Bâdâ sè akurban ambi', akurban ambi', akurban sapè, kurban sapè. Manabi, ane gak boleh sè ngecel. Cek. Tes. Tes. Manabi akurban ambi'. Tadâ' rèng endâ' ambi' bândhâ, kan tadâ' rèng endâ'. Sè bândhâ. Mon sè kellar akurban ambi', èngghi ta' ponapa kèng akurban ambi'. Èngghi odi' ka attas ka bâbâ. Cek. Tes. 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 Cek. Aku ta' anjoy. Nyaman di rumah. Anjoy. Cek. Tes. Cek. Nyaman, nyaman. Nah, ini kecokot. Nyaman, nyaman. Nah, ini kecokot, kecokot. Kayak gini. Nah, cek. Nah, saya lo, kita pemikiran ke mana. Sèn ghulâ, sè bâli bân sèn ghulâ. Hokom kurban ka'dinto karna mon para' mè' bâdâ sè niyat sè kurban. Sanaossa kadhâng la beredar video dhân kaulâ sè berkenaan kalabân kurban panèka. Sè lerres manabi akurban sapè, sombhângan palèng bânnya' kapèttong, bân kurbanna orèng kapèttong. Manabi akurban embi', kurbanna orèng sora. Ini ki kurban sapè, guys. Ah, bisa nih, Kak. Cek. Tiga itu bersabar, bersabar. Manabi kuasaè. Anèka kaulâ bân sampèyan peserta diharap untuk bersabar. Karena sudah diusahakan sebaik mungkin. Nèka bânnè kasala'an, nèka karena cè' mesin, ta' ngartè kabhânten orèng, cè' mesin, ya. Tina. Tina. Jadi, tes, ya. Cek, tes. Cek, cek, tes, tes, cek. Bânnè ghânèka sè kaulâ anu, ta' fokus jhughân, ta' fokus. Tes. Cek. Di videona sampèyan ya, cek bener. Cek memang kalau ajunan mereka bhândhâna odi' jhung sabbhâr, nèka bukan sesuatu yang disengaja, èngghi ampon diusahakan sebaik mungkin. Bâlina polè beredar video dari Jan Madimin kan, nopo, kaulâ tako' mèng keluar polè. Sèngko' kaulâ nerrangaghi, jhâ' memang mungkin, bânnè mungkin èngghi, karena memang jhâ' kaulâ menjelaskan nèka ka'dinto seolah-olah berseberangan. Ongghuna sè èkanèya sè bâdâ neng video ka'dinto, orèng sombhângan akurban sapè èkapèttowè. Nah, nèka kan atorè paghâmpang kaulâ. Sapè nèka kurbanna orèng kapètto. Embi' kurbanna orèng sorang. Ollè sapè sombhângan èkapèttowè. Embi' ta' kèngèng sombhângan, kodhu pèssèna orèng sorang. Oh. Namong manabi sakaluwarga, jhâ' mangkona namong mellè embi' sèttong, ponapa anyama cokop? Embi' sèttong panèka cokop. Sè èkamaksod bânnè embi' sèttong dhâddhi kurbanna sakaluwarga, bhunten. Embi' ka'dinto pagghun kurbanna orèng sorang. Sakèng manabi kaluwarga ka'dinto kellar namong ghân embi', èngghi ghân embi'. Karna hokomma kurban ka'dinto sunnah kifayah. Sè èkamaksod sunnah kifayah ka'dinto, manabi ampon bâdâ rèng sorang sè kellar akurban, saè embi', saè sapè. Maka sakaluwarga ka'dinto ampon èangghep cokop kaangghuy ngalaksana'aghi kasonnadhânna kurban. Dhâddhi bânnè embi' sèttong cokop èangghep kurbanna sè sabâlâ bhunten. Kèng manabi ampon sèttong embi' kellara dâlem sakaluwarga, ka'dinto ampon anyama cokop kaangghuy malaksanakan ponapa sè dhâddhi kasunnahna kurban. Karna sunnah kifayah. Mon pon bâdâ rèng sorang sè akurban, sanosa embi', ka'dinto anggota keluarga sè laèn ka'dinto ampon anyama cokop malaksanakan, tapè pagghun kurbanna orèng sorang. Lès urusan sebbhudhân ka'dissa', sebbhudhân tidak bermakna sè akurban sebbhudhân. Sebbhudhân bârâ orèng sè èpamèlowa ghânjhârânna kurban. Nyamana isyrak fi tsawab. Ghânjhârânna kurban èkambulina. Ghânjhârânna bânnè kurbanna sè èkambuli. Kaulâ kellar nyambelli embi' sèttong. Kaulâ panèka ingin menghadiahkan pahala kurbanna dhân kaulâ ka orèng bânnya', tamaso' sakaluwarga besar dhân kaulâ. Kèngèng, Ka'? Kèngèng. Kèngèng video panèka sè beredar ka'dinto seolah-olah ton-katonna dhân kaulâ mengatakan, sakaluwarga akurban embi' sèttong cokop, cokop. Ghuru sè èkamaksod bânnè sèttong embi' pas kurbanna sadhâjâ sè bâdâ è kaluwarga, bhunten. È sèttong kaluwarga, manabi ampon bâdâ sè akurban embi', sanaosa sèttong, ka'dinto èangghep cokop kaangghuy malaksanakan kasunnatan kurban. Manabi ampon sèttong ngalaksana'aghi, sè laèn ampon ta' ècapo' kasunnahan. Nyamana sunnah kifayah, padâ bân fardu kifayah. Ngurusi mayyit, ghuru. Mon pon bâdâ sè mandi'i, sè laèn ta' ècapo' kawâjibhân mandi'i, sè penting bâdâ sè mandi'i, bo. Enga' ghuru sè èkamaksod kaulâ. Sanèka. Urusan sè èsebbhut, dhân kaulâ neng è ka'dinto ampon aparèng onèng. Saopama bâdâ orèng pètto' kaluwarga, sombhângan. Kaluwarga kaulâ nyombhâng, kaluwarga B nyombhâng, kaluwarga C nyombhâng. Èkabelli sapè, karna per sèttong kaluwarga nyombhâng 3 juta. Kèngèng, kèngèng. Tapè pagghun atas nama orèng kapètto'. Anèka sè per tong-sèttongnga sè nyombhâng aniyat ghânjhârânna èkambulina sakaluwarga, kèngèng, sènga' ghânjhârânna dhâddhi sebbhudhân ka'dissa', èkaènga' ghânjhârânna. Sè èsebbhut ghâruwa bellun tanto sè akurban. Dhân kaulâ ka'dinto takèr mator. Ra-kèra sè saè sè èsebbhut ka'dinto sè akurban, napa sè èpamèlo ghânjhârân? Dhâbuna, iyâ, mon adhâsar ka hadis riwayat Muslim dhâri Siti Aisyah jârèya, sebbhudhân rèya bânnè ajhâna sè akurban sè èsebbhut, tapè sè èpamèlo ghânjhârânna kurban. Bâdâ sè akurban, bâdâ sè èpamèlo ghânjhârânna kurban. Dhâddhi orèng manabi nyebbhut ka'issa', ka'issa' ta' kodhu sè akurban. Mon sè akurban, makè èsebbhut ta' èsebbhut, pangghulâ jelas, lho, Pak. Kaulâ akurban embi', kaulâ akurban embi'. Èsebbhut ta' èsebbhut nyamana kaulâ para bânnè belli' embi'. Arowa Allah la tao jhâ' kaulâ sè akurban. Nah, nèka ghuru apa? Sombhângan kapèttowan. Marè sombhângan kapètto. Sè kapètto nèka nyamana makè ta' èsebbhut, la ètemmo jhâ' ollèna sè kapètto. Dhâddhi sebbhudhân ghâruwa lebih merujuk kepada sè èpamèlowa ghânjhârânna kurban. Sabellunna dhân, anèka kan dhân kaulâ sè pakalowar video nèka, kaulâ ngèssè ghuru neng è Bengkal. Insyaallah mon ta' kalèro, rè-marèna corona nèka. Jauh-jauh sebelumnya corona, 2014, 15, 16, kaulâ ngèssè'è pangajiân rutinan, ampon. Jhât ngèssè'è dhâ'-padhâna panèka. Sakè' neng è parappa'na ngèssè'è neng è bengkal panèka, jhât kaulâ èngghi ta' samporna ajhellassaghi, seolah-olah katon embi' sèttong cokop ajhâgâ sèttong keluarga. Katon-katon seolah-olah bermakna mon embi' sèttong bisa kurbana sanya'-bânnya'na orèng sè bâdâ. Bhunten. Bhunten, sanaosa bâdâ èngghi dhika-dhika ka'dinto. Bânnè tadâ'. Bânnya' sè amarèng èngghi dhika-dhika ka'dinto. Justru sejak dari awal, jhân kaulâ menampakkan ketidaksetujuan. Dhimèn, mon ta' kalèro, jhân kaulâ bhunten bânnè nyala'aghi, yâ. Mon ta' kalèro, Syekh Ali Jamir, mon ta' kalèro. Bâdâ video ka'dinto toron, jhân kaulâ justru amarèng onèng, pamanggina Syekh Ali Jamir ka'dinto di luarna mazhab Syafi'i, ka'dinto. Jhân kaulâ mato. Pamanggina Syekh, mon ta' kalèro Syekh Ali Jamir. Iya, betul. Jauh-jauh sebelum video sè abdhina, ka'dinto abdhina amarèng onèng. Lah, sè ka'dinto pamanggina Syekh Ali Jamir, ka'dinto ta' samè bân pamanggina mazhab Syafi'i. Dhimèn ampon. Sakèng kaulâ mengajukan, ma' kalowar video sè kaulâ ngèssè'è bengkal nèka sè tersebar ke mana-mana, Mas. Jhân kaulâ kan temmo enga', ambi' kalowar polè video. Ambi' memang kalowar polè, kan lebbi bâli bân jhân kaulâ. Manabi sè èkabhuku, jhân kaulâ sè ngèssè nèng è bengkal, kan. Mon ta' kalèro kaulâ songko' nyelleng nèka. Parapan sè ngèssè. Kaèssan bânnè jhân kaulâ ingin membenarkan kurban embi' sèttong. Kurbanna sè sabâlâ, bhunten, justru jhân kaulâ ta' setuju ka pamanggi panèka. Lakar bâdâ, "Taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad wa ummat Muhammad." Ya Allah, tarèma'aghi kurbanna kaulâ, dâlem korong Nabi Muhammad, wa ali Muhammad, bân sabâlâ jhân kaulâ, wa ummat Muhammad, bân ummat jhân kaulâ. Ka'dinto nèng è madhab Syafi'i, hadis ka'dinto tidak untuk menunjukkan embi' panèka kurbanna sabânnya'an bhâlâ, bhunten. Ka'dinto ètafsèrè sebagai ghânjhârânna sè èkambhuli, alias sè èsebbhudhâ. Ka'dinto dhân bulâ ngabdi taon 2014, 15, sampon sè ka'dinto. Èngghi kèng pon takdir, dho. Dhân kaulâ anjellassaghi nèng è sèttong kasempatan, mon ta' kalèro nèng bengkal kènè' kok. Seolah-olah, karena jhâ' sampon èdingngaghi, dhân kaulâ dhibi' aromasa. Yâ, rèya mungkin sè dhâddhi ta' paham. Kurban embi' sèttong sakaluwarga cokop, cokop. Sè èmaksod cokop ka'issa mon jhâ' kellar mellè embi' sèttong, takkona kurban. Sakaluwarga ka'issa ampon tidak dikenai sunnah, èanggep cokop ampon melaksanakan sunnah kifayah sè anyama kurban. Jhâ' ngantos kellar akurban sapè, mè' tolos ta' kellar. Mon jhâ' obâng cokop ka embi', embi'. Kaulâ lastarè kok è dhimèn taon 2005, kaulâ toman akurban. Kurban nèka bân taon, bânnè saomor kopi sakalè, yâ. Kurban nèka sabbhân taon. Bânnè saomor odi' sakalè, yâ. Dhâddhi sènga' Mas Teten. Nyo'on sapora, Pak. Kaulâ ka'dinto. Mon kèng jhâ' lopot, lopot. Mon kèng jhâ' lopot, lopot. Ta' osa nyarè pembenaran. Ta' osa nyarè, mon jhâ' lopot, lopot. Kèng urusan video kurban ghânèka kaulâ ta' niat lopot, punten. Kaulâ ta' niat lopot video kurban ghânèka. Pèra' kaulâ menjelaskannya, ton-katonna ta' jhârna bân seolah-olah mengarah ka lopot. Nah, nèka. Kaulâ ngakonè la, Kak, di video ghânèka sè kaulâ ta' samporna menjelaskan. Ini justru ma' kalowar ghânèka sè viral. Padahal jhâ' sakèng bâdâ sè atanya ka dhân kaulâ. Ka'dinto bârâmma maksodda? Sè èkamaksod sampèyan. Jhâ' rèng tadâ'. Temmo èngèr bâdâ nèng lowar. Sè abâlâ ka dhân kaulâ bâdâ sèttong ghuru kèng èkanca bân dhân kaulâ. Videona sampèyan nèka parpan èngèr nèng lowar. Sè aparèng onèng ka dhân kaulâ panèka jhât pon onèng. Jhâ' kaulâ mulai dâri dulu ajellassaghi kurban sè jhât teppa'. Pon onèng ghuru jhâ' kaulâ teppa' ajellassaghi kurban mulai lampet. Dhân kaulâ kan parlo èlè-bâli. Mè' tako' bâdâ kasimpang siur. Biyasana nèka. Ilmu anak-anak kurban, kalowar, boleh ini. Sabâgiyân ta' dhuli marè polana. Sabâgiyân ta' dhuli marè polana. Kaulâ ta' parlo aparèng klarifikasi. Enjâ', jhâ' rèng tadâ' sè aparèng onèng ini itu ka dhân kaulâ. Seandainya bâdâ sè atanya, "Kadhi ponapa ka'dinto?" Kabâlâ bân dhân kaulâ, ghânèka maksodda dhân kaulâ, sè ngoca' embi' sèttong cokop. Bânnè embi' sèttong kurbanna sakabbhiyânna orèng sè bâdâ è keluarga. Tidak. Kurban nèka hokomma sunnah kifayah. Pokok bâdâ sèttong sè akurban, èangghep cokop ampon. Tapè pokok kurbanna rèng sora. Sanèka maksodda. Ta' karè èngghi rèng abhânta, Pak. Rèng abhânta nèka ta' karè. Kaulâ tidak peduli dengan komentar sè nè-bânnè sè bâdâ. Ah, nèka bânnè urusanna kaulâ nèka. Nèka urusanna kaulâ. Sè penting dhân kaulâ. Bân jhâ' sial manabi dhân kaulâ ternyata èpangghi lopot neng è dâlem sèttong hal. Orèng lopot nèka normal, Pak. Kaulâ parèng pamangghi samangkèn. Karna onèngnga kaulâ ghân ghânèka. Ternyata bâdâ pamangghi sè laèn, sè jhât nèka sè lerres. Kaulâ ta' ollè tako', kaulâ ta' ollè togus. Kodhu sampèyan sè ri-bâri'na ghuru lopot. Ternyata sè bhender nèka wajib nèka. Kodhu nèka. Ta' ollè gengsi. Orèng bâdâ pahokom bânnè kèng karna popularitas. Napa polè ghi' cem-macemma na'-kana' bâdâ bân dhân kaulâ. Ampon. Ampon. Kaulâ bâdâ pahokom sesuai ghân ka'dimma èlmo. Makanya, aduh, taon kaulâ bâdâ, Pak. Iyâ, berarti la taon, Pak, kan jadi ya. Ngartèna ghân ghânèka, po. Coma ternyata, bâh, iyâ, berarti sè molaè lambâ', lopot, ya. Kodhu amonè kabâlâ jhâ' lopot. Ta' ollè gengsi-gengsiyan, ada gengsi-gengsiyan. Kaulâ justru merasa terbantu manabi ponapa sè èkabâlâ ghân kaulâ lopot. Pas bâdâ sè abâlâ, lopot ghânèka sampèyan. Kaulâ malah pèra'. Nèka bânnè urusan populer bân ta' populer, bânnè urusan viral bân ta' viral. Tanggung jawab è ajunanna Allah ghulâ. Ghi' kèng macem-macem carana abâlâ. Bâdâ sè abâlâ lèbât cara nyalè. Dhâddhi, sè penting abâlâ salana kaulâ. Ini urusan bi'-dhibi' sèbât apa nèka? Anèka ka sè akurban. Mon ta' akurban lagi, laju noro' bu-onggu'an mungkin ya. Iyâ, palèng bhunten lagi apasa. Apasa neng è arè Senin bân Salasa. Rebbhu, Kemmis, Jum'at, Sabto, jhâ' ghi' apasa. Ghânèka bâgina atellasa. Kadhâng-kadhâng sènga', manabi jhâ' sè ta' bisa ka kolesterol, apa makanan sè bisa. Jika syuting kurban, insyaallah barokah. Mandhâr dhâddhi tambâ, mon jhâ' ca' dokter ta' kèngèng, jhâ' ghi' laban. Ampon. Bhunten, ya. Barokah, kan, tuh. Barokah, barokah. Jhâ' kal-kal ka dokter, loh. Jhâ' kal-kal ka dokter, loh. Thank you. Ya. Mereka la sabiyasana. Manabi jhâ' ca' dokter ta' kèngèng, ya ampon, ta' kèngèng. Polana sè kèngèng èjhândhâr ka'dinto halalan thayyiban. Halal bân thayyib. Ta' malolo halal è dhâlem Islam, kodhu thayyib. Conto, pao massa' andi' dhibi', jhâ' mellè dhibi' halal, halal. Tapè mon jhâ' jelas ajunan andi' panyakèt kencing manis, jhâ' malolo halal. Thayyib, ra-kèra thayyib napa bhunten ra-kèra? Pao massa' sè nyambo kencing manis, nga' nèka, Bro? Rojhâ halal apa haram? Halal, ghunjâ' buwâ panèka. Peddhâs halal apa haram? Halal, kèng mon ajunan jelas, ècapo' tipes bân sè cem-macemma. Ampon. Cè'. Nèka. Dhâddhi, tan-tarètan sè samè molja, besok tidak apa-apa. Kaulâ biyasana binè' anu, Pak. Mon lakè' cè' malarat, ta' pas sebelum malarat ta'. Cè' malarat. Apa sapolè laghuna ghi' ta' ponapa jhughân. Nambâi kabhâghusân neng è bulân Dzulhijjah, ka'dinto èsoprè memang. Dhâddhi, opama bâdâ sè apasa molaè dâri tangghâl 1 kantos tangghâl 9, sè la salaghi. Kamma hadis, ta' osa bânta hadis, bâdâ dhâbu secara umum. Kaangghuy nambâi kabhâghusân neng è bulân Dzulhijjah. Pas tambâi sè bisa apasa-apasa. Wiridda tambâi. Apana tambâi? Soro mangkat hajji, ghi' ta' kellar. Èngghi torè ghân ka'dimma kellarra abâ' nè. Bulân Dzulhijjah. Bân ta' osa atokar kèng kana urusan. Anèka ternyata ta' sesuai kalabân wukuf sè, aduh, cè', anu, Pak. Wukuf neng è Mekkah panèka ternyata teppa' ka arè anu Madinah. Ini urusan kaulâ bân sampèyan nèka. Bâdâ sè lebbi berwenang. Mon cè' ampon kapotosanna pamarènta panèka, ternyata tellasan neng è arè Rebbhu. Jhâ' ghi' ongghâ polè, malè ta' obâi masalah. Tapi kenyataannya, cè' règuru pon marè mèkkèr, tidak ta' osa jhâ' lanjut urusan. Coba apasa, ghi' apasa. Sè apasa, Pak. Akurban panèka ta' kodhu èatorraghi ka masjid. Sènga', lho. Ghi' bhuru ghân kaulâ bâ'âri jhughân aparèngonè, bâdâ orèng aparèngonè. Abdhina ka'dinto terro akurbanna èsabâ' neng è sampèyan, kan? Èsabâ' neng è kaulâ. Èngghi terro akurbanna ka sampèyan. Akurban nèka itu, oh, ini bâgi ka kaulâ. Èrèk kan mon bâdâ akurban embi', èatorraghi ka compo', pas pellè yobung, bicè' yobung. Ampon, tuh. Bânnè, bânnè. Makè kaulâ bâri' embi' pèrak kèya sakèng. Kan bânnè padâna panèka. Padâ bân orèng ater zakat èparèngaghi ka kèyaè. Mangkèn ghâllu. Kèyaè bhuku dâ' ka orèng ponna ka'issa, iyâ orèng sè lebbi paham. Pasèra ra-kèra sè berhak narèma zakat dhâjâna kaulâ panèka. Enga' nèka, disebut sebagai amil, nèka persoalan jhughân, sè ngoca' amil nèka lakar petugas dâri pamarènta harusnya. Dhâddhi, kaulâ orèng monè bâ'ân mon azakat, ta' kodhu èatorraghi ka engko', santrè sè mondhuk. Ta' kodhu èatorraghi dâ' enna'. Engko' ta' mèlo zakat bâ'ân kèya, jâ. Justru engko' ghi' katerraghi jârèya bâgi ka orèng sè kemma'an. Mon cè' padâ fakir miskin neng è seddhi'na romana bâ'ân, zakat bâ'ân bâgi ka sè jhât semma'-semma' jârèya. Ta' kodhu. Padâna panèka kadhâng, Pak. Karna ampon kodhu mantep. Kabiyasaan molaè lambâ' ton-katonna sè ngoca' ètra ghânèka kodhu èparèngaghi ka ghuruna abâ' otabâ ka ghuruna ana'. Kasanèya bânnè èparèngaghi, kecuali ngècèk kèyaèna fakir bân miskin. Kaulâ enten ta' fakir. Bânnè kaulâ soghi, kaulâ tidak layak narèma zakat. Kaulâ jelas-jelas panèka. Mè' kennèng sombhângaghi ka masjid, ampon. Zakat nèka èparèngaghi ka orèng. Sanaossa mon kèng èkajhi, ya, monggo, maka itu bisa berbeda-beda, nèng mazhab nèka, mazhab nèka. Kèng sè èkoca' zakat èparèngaghi ka orèng. Sè èkoca' kurban, kodhu èbelli. Sènga' lho. Kurban kodhu èbelli. Kèngèng kurban ka'dinto manabi parèngaghi ka sèttong orèng. Kurban èbelli. Bâdâ polè kayakinan padâ bân panèka. Ca'èpon manabi akurban sapè, kodhu toro' èbelli polè. Ana'. Aduh, handphone. Èghâbây dhu pondhuk, bâdâ nèka, Pak. Bâdâ ongghu nèko. Ajunan toman onèng jhughân. Sè nakonè' ghi. Ampon manabi aghubân sampèyan, Pak, conto. Tèngghi la, apa nèko? Dhâddhi usaha di pondhuk. Iya, ollè jhâ' Bu. Lah, ka'dinto èbelli jhughân. Èngghi ta' onèng, ya. Sènga' korupsi nèko, ya. Kaulâ bânnè ta' endâ' èparèngè embi', kèng ampon. Maksod kodhu èbelli, nèka. Kaulâ sè sapèna èbelli, embi'in, dhâ-pondhâghâ, yombu biyaè, tadi tapi sè sal-sal. Dhâddhi, berusaha, Pak. Ngèrèm berusaha. Apa polè tèghâr bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, bhâkal èpadâteng tandhu' kodhu bhâkal èpadâteng lem-lem sadu malem. Kaangghuy dhâddhi saksè, jhâ' kaulâ bân ajunan iman ongghu bân ridha ongghu akorban dhunnya, kèng karna èkadhiyân taqarrub. Nyo'ona sowarghâ ka Ghustè Allah, lho. Ghân ka'dimma bisana. Mungkin jhâ' bâdâ sombhângan jhâ' saponapa. Dina ta' osa mèkkèr. Iyâ, setiap kurbanna engko', ya. Dâtengan kurbanna binè, dâtengan polè kurbanna ana', dâtengan polè. Sè penting sakeluarga panèka makalowar sèttong kurban. Ma'lè anyaman cokop ngalaksana'aghi sunnah kifayah keluarga panèka. Jhâ' sampè' tadâ' sè akurban, nga' nèka, duwâ'. Mon kèjhâ' bâdâ, mon jhâ' tadâ', ampon. Mon jhâ' cècèlan ghi' katello' tadâ' sè èbâjârâ. Sanona ana' ghi' ta' onèng jhâ' liyana ka'dimma. Maksodda jhân ghulâ, masa sala penting alako, pas tadâ' sè dhâddhi kurban sakalè. Ghelluna. Bu, sibuk abâ' sataon penting. Masa sè mangkat jumlah buat mulai jumalaman. Pas ta' akurban bâjâ-bâjâ, milih ading. So, kan kodhu ghi-ghi jhughân mereka. Anu, ta' cokop. Pèsa hari ini pon ta' cokop, ampon. Kaulâ mon aottang ngajhâ kurban, anapa, Pak? Sampèyan aottang ngajhâ kurban. Dhân padâna orèng aumroh kèng mellè otangan, ampon. Orèng aumroh, orèng hajji sè kellar, orèng akurban sè kellar. Sèngghâ ollè ghi' bhuru nerrangaghi neng è Muji Meri, nèka teppa' ka hadis neng è bâbâ perang Uhud. Bâdâ sahabat ka'dinto, parappa'na jhâ' korma, korma ghâmpangan, korma. Neng-oneng mator ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, manabi jhân kaulâ matè, manabi jhân kaulâ aperrang nèka, pas matè, kaulâ bâdâ è ka'emma ra-kèra?" "Iyâ, bâdâ è sowarghâ pas tèdhâ bâdâ." Kormana ghi' ta' tadâ' ghulâ kan, sambâ'. Ghi' ta' tadâ' ghulâ kan, kormana sambâ', dhuli ngala' peddhâng mangkat. Jhâ' sakè' terros sè laèn atanya. "Dâ' emma, brother, ma' duwâ buru, kan?" "Bro, dâ' emma, bro, ma' duwâ buru, bro. Ma' ta' patadâ' kormana, bro." Para sowarghâ ngantos ya, udah dihalil mata. Ini kan matè, Pak. Sè èkakurban apa nèko bânnè andi' bânnè sampè. Apa bâ'na sè èkakurban? Dâ' emma kèng ma' èkakurban. Wah, mayu. Ngantos apa jiyâ ya sowarghâ bâdâ neng è adâ'na mata? Ta' kellar matadâ' korbanna ghulâ kan apa? Dâri kabhuruna ngèdhing kabhâr jhâ' sowarghâ bâdâ neng è adâ'na. Kaulâ bân ajunan mangkèn kan ta' parènta akorban lèbât nyawa, bhunten. Ya, akorban nyawa bellè embi', abâ'na sapè, tanèng terros. Sila sedih kamu tenget lengan, pon. Pon ta' ètemmo jhâ' ètoro' dâri ka'emma nèka. Wong ghi' bâdâ kasempadhân, mon ghi' èpèkkèran. Ghi' mon pon ta' akorban polana ya apa sata. Sampè' bâdâ dhâbu ulama sabâgiyân apa mangkè saka'dinto. Dhâddhi, ponapa manabi ngodâ'i powasa Ramadan èbhârengngaghi bân Arafah èbhârengngaghi bân powasa sunnah panèka. Malah bâdâ sè adhâbu pamangkèna ulama ka'dinto ollè ghânjhârân du kalè panèka. Cokop niyat ngodâ'âna powasa Ramadan, èbhârengngaghi teppa' persis bâktona ka Yaum Arafah. Adâ' masalah, kan? Sè paterros. Pagghun niyat ngodâ'â. Alè mo sahur. Cokop. Sanaosa ghân cokop niyat ngodâ'âna kèng pas abhâreng bân arè Arafah. Ka'dinto bâdâ mamangkè sè adhâbuwâghi kèngèng ghânjhârân du kalè panèka. Maksodda panèka kèngèng ghânjhârân du kalè bârâmma, èkaollè ghânjhârân apowasa neng arè Arafah. Ka'dinto maksod. Anu, Pak, sebelum ini, saka'dinto sakadhâr mon apa sè bisa èatorraghi. Jhâ' kaloppaè, malè ta' ollè arowa. Kurbanna kan dari 16. Ta' bâdâ abrok kan ngono. Mandhâr paling barokah, mandhâr paling sehat, mandhâr paling umur, mandhâr paling dijujuwâghi dâri jhâlân sè setilang. Saka'dinto korang langkong nyo'on saporana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.